Barita nauli dihita di bagasa tikion ima na tersurat di buku nisi Matius bidutulu mamukka mensian ayat 10 tulu tolhas rodi ayat 10 pitu. Matius bidutulu sian ayat 10 tulu tolhas rodi ayat 10 pitu songonom ma hatan itu hata. Ujui ma roji susian Galilea tu batang aik Jordan laho padidihon ibana tu si Johannes. Alai majua do si Johannes didokma. Ahu donian patut didiomu. Hape ho ro madapoton ahu. Alai didok Yesus ma mado ibana. Songoni majolo. Ai tamado tapajongjong nasa hati goran. Dungi diului ma ibana. Asadung terdidi Yesus pitor hehe ma ibana sian aiki jalamuk ka ma langit. Jadi tarida mamijur tordini debata songon darapati sumonggopi ibana. Laus makuling masuara sian gijang di dokma. Odo anakku. Haholongani halomoan ni rohakku do ibana. Disido ianggo sahana. Di tanah hinaholongan ni Tuhan Yesus marhite kanal YouTubeon huuji hamido naing pasahaton jami taon tutongatongata laho mangurupi hita mangatusi turpuhon. Alani dihamunak kadongan sahapor siaon hobar tu topik minggu naung tinotopon ni huriata hati goran ni debata dipahot di bagasan Yesus Kristus. Na perjulu taida ma sian turpuhon. Buasa jujut maol jolmei uduk gabisi pangului tu debata. Tentu ragam do alasan ni ragam do nang sibut ciri na perjulu mai buidu hita maol uduk rohata tu debata ala dang sesuai tu nata pikiri manang dang hobar tu na di rohata dang cocok tu pakilala ata manang tuaka nata harapon. Jala gudang dope aka unsur-unsur na asing nasipata maol rohata ukap laho majalo Tuhani. Lasonido taida sekilas padohan ni si Johannes padidi tutuhata Yesus Kristus adong bahasa keberatan, bahasa dang olo ibana majalo haroro ni tuhata Yesus Kristus dinaro ibana naing madidihon dirina tu si Johannes padidi. Keberatan laho mangulahon lomo ni rohani debata. Alani moloteida di ayat 10 pati alai majua do si Johannes ima padohani rupani nani hatahon ni si Johannes di turpuhon. Totu sian pakuling ni si Johannes di turpuhon ima patadahon laho mangorai Yesus asa unang didion.
Jadi perjumpaan na perjulu na tarida siya turpuhon antara ni si Johannes rap doh Jesus anak ni debata majua do si Johannes. Buasa boy si Johannes madok si songoni tutuhata Jesus Kristus. Alasan na perjulu may dihamuak kadongan si Johannes padidi merasa dang pantas mangulahon padidioni tutuhata Jesus Kristus. Dia seakan-akan tidak layak melakukan pelayanan tersebut kepada Yesus anak Allah yang dianya adalah Allah yang maha besar, Allah yang maha mulia. Alani dohonot tado hamuak kadongan di bagasan pernguluota si saunarion di kobarohon nama saodo nang nguluni hita jolma. Gurang mahita mengatusi lomoni debata. Asaunang keberatan hita ahana pinangidoni debata sian hita. Jadi majua si Johannes di ayat 10 paton ala sotak tas dope diboto. Ahado sakap ni Jesus nasa sitong. Dia benar-benar tidak mengetahui apa tujuan Allah untuk datang ke sungai Jordan. Alani dia makadongan asa unang masa si songoni keraguan-raguan, ketidakpastian di hita, jadilah mengikis ketidakketahuan kita terhadap kuasa Tuhan, didok dotu hita marhite-hite turpohon tapa jonok matutu hatai marhite-hite namartangiang. Marsaur mahita tu debata. Marit di mahita tu debata tapa ngasahon ma Jesus ay marhite ido hita. Boy mangatusi dia do lomoni rohani debata. Nang pesipata rupani juk do tabulus akka pertikian nasohobar tu lomoni rohata. Alai turpuhon mengajar hutu hita. Nang pedang haru hobari tuna di rohata unang mahita murah. Jut rohata manang kecewa. Napaduahon di ayat 15 di hamunak kadongan marhiti-hiti hatorangan na pinasahat ni tuhata Jesus ujungna dioloi si Johannes do na didok ni Tuhan Yesus dung di patorang Jesus sakap na nasa sitong na. Di pasahat Yesus sakap na tu si Johannes terjalo iba nama hatorangan nanidok ni tuhata Yesus Kristus. Lani di hamunak kadongan jok do dang naso taatusi sasitong na lomoni rohani di bata nunga di patorang tu hita jalanunga taatusi. Alena jujur terjadi do di bagasan pernguluota nang penang dia tusi dia lomoni rohani di bata alai saya dipatakang do rohana. Saya dipajugal do rohana. Ale yang si Johannes diturpuhon dang songoni amanginang. Dijalo do hatorangan na pinasahat ni Tuhan Yesus tu ibana dung di patorangi diulahomma nani dok ni Jesus. Artinya dison si Johannes nungagabi sahalak si pangului tu Jesus Kristus. Sahalak na uduk tu ulaun ni tuhata Jesus Kristus.
Alana di bagasapan orang yoni takas do di pato orang Tuhata Yesus Kristus tu si Yohanes padidi di sungai Jordani, ia tujuan ni padidi yoni ima laho pajongjong laho pahoton hati goran nasian debata. Ido sakap nauli, ido sakap nasasitong na pinasahat ni Yesus tu si Yohanes padidi. Ujung na dipatu pamay hobar tu lomo ni rohani Tuhata. Napatuluhon marhite-hite turpuhon boy do taida sian letak geografis jarak antara ni Galilea tu sungai Jordan. Iman wayang perdalanan ni Yesus. Lumayan daudui dihamuaka dongan. Alai ahado nanaing si berengot tadi si. Ikorela Tuhan Yesus madalani dalan nama say dau, nama say gajang asa tolhas tu sungai Jordan. Nanido na marhite-hitei ia di bagasan hauduhoni tentu adong ma pengorbanan. Unang mahita uduk di saat-saat yang menyenangkan saja. Uduk rohata ditiki ulau naka lasni roha. Songon Natal rupani na baru tapatupa rupe ditiki Natali soi nama lasni rohata gu ni ulupulupta di nama mestahon hatutubu di Tuhata Yesus Kristus di Bethlehem. Alai dung sidung Natal di hamuak kadongan mana terjadi di bagasar rohata. Hitama manukur roha, hitama manukun dirita sendiri. Hitama manulikit dirita sendiri. Ahama na terjadi di bagasan ngoluta dukon ni sidung tapes tahun Natale. Wado haring gasota. Bohado pengorbanata laho mangyaki persaoran nadenggan rabdoh Yesusi. Songon na pinataridahon ni Tuhan Yesus rela ruibana amang inang madalani dalan nama saydau disitarida adong hauduhon adong pakokopon manang pengorbanan. Jadi hitapi halak Kristen ikut tapataridahon doi pakokopotai tutuhani. Ikut tapataridahon doi hauduhotai tutuhani. Unang marisuang lapatan ni Natali. Unang marisuang toddi ni Natali natapatupa diaka ari nasalpo. Dungin na mangihu mause di ayat 10 onomi dung didi di Tuhan Yesus pitor hehedo ibana sian aiki. Didok diurutna muka ma langit mijruma todini debata songod darapati sumonggopi Yesus. Jadi di son nana yang si berengotan di hamuak kadongan dukun ni masa padidioni terjadi ma halongangan di Jordani. Artinya dina mukap langiti mijur todi i songod darapati sumonggopi Yesus iman namang gobarhon hagugoon dohot huaso ni debata rotu portibion marhiti-hiti Yesus di bagasan halabohon laho pauliulihon laho paturehon nguluta nunga sorang be ibana nunga dibongoti be portibion jala nunga disaor hobbe dirina tu portibion.
takas dututu. Barita na binuan ni Tuhan ta Yesus Kristus ima membuat dami holong dohot las ni roh. Jadi itu nama saya arga dihamuak kadongan diharoro ni Tuhan ta Yesus Kristus tu portibion itu nama buan haluaon dihita malua do ganup akan aporsea di guarne halaboho do nabinuan ni Tuhan Yesus hati urod do nabinuan ni Tuhan Yesus nunga di pasahat di bata huaso dohot gugu nasian banua gijangi marhite-hite Yesus Kristus asa portibion gabi permianan ni dame portibion permianan ni holong portibion permianan ni las ni roh. Yesus ma patuduhoni di nguluni hita hajol mauni. Alania mangenang unang beganggu hita di si nunga sahat beharoro ni Yesus si tu bagasan nguluta. Nunga dipasikop be holong ni rohanai. Nunga diguhi be, nunga dipapatar be. Sudi huasonai di bagasan diri ni Yesus Kristus. Dungi di ayat na perpudi di ayat 10 pitui makuling masuara sian gijang oddo anakku haholongani halomoan ni rohaku do ibana. Artina nunga sahab be huasoni Tuhani marhiti-hiti Yesus Kristus nunga patarbe harajaun nai marhiti-hiti Yesus Kristus Epipanias hapapatar ni debata Epipanias gobaran ni lomoni rohani debata nunga darida di portibion marhiti-hiti Yesus Kristus atong dihamuak kadongan ahamanan idok ni turpuhon dihita ala naung patar huaso ni dibata marhiti-hiti Yesus Kristus pos marohata unang belomos hita madeleni tahun 2020 nang pesotaboto dope ahanan yang masa alai pos rohata marhiti-hiti hapapatar ni huaso ni dibata di bagasan diri ni Yesus Kristus say naramotan na dohita madeleni taonon asal ma di bagasan hapursiaon dohot pakirimon hita tuadupan ni Tuhani. Amin.